Décembre est un mois de grande importance. C'est le mois où nous célébrons la venue de Jésus-Christ, notre Sauveur, et où nous nous préparons pour une nouvelle année. C'est aussi le moment de nous rappeler que, malgré les défis, Dieu est fidèle et sa main est toujours sur nous. Peut-être que cette année ne s'est pas déroulée comme vous l'aviez espéré. Peut-être que vous portez encore des fardeaux, des inquiétudes pour votre famille, votre santé, vos finances ou vos relations. Ce matin, je veux vous encourager à ne pas perdre espoir. Jésus est avec vous et il est capable de transformer chaque situation. Décembre, un mois de grâce et de miracles. Frères et sœurs, en ce mois de décembre, rappelez-vous que Dieu est un Dieu de seconde chance. Si vous sentez que vous avez échoué, si vous avez des regrets ou des projets inachevés, sachez que Dieu peut encore agir puissamment dans votre vie avant la fin de cette année. Voici ce que décembre peut être pour vous, un mois de renouvellement. Revenez à Dieu avec tout votre cœur. Laissez-le restaurer ce qui est brisé et renouveler votre esprit. Un mois de réconciliation. Pardonnez ceux qui vous ont blessés et cherchez la paix avec vos proches. Un mois de bénédiction. Attendez-vous à des miracles, des réponses à vos prières et des ouvertures inattendues. Un mois de gratitude. Remerciez Dieu pour tout ce qu'il a fait dans votre vie, même dans les petites choses. Psaume 37, verset 4 nous dit « Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. » Ce mois, mettez Dieu au centre de tout et regardez comment il agit. Pourquoi prier chaque matin? La prière du matin est une clé essentielle pour réussir votre journée. Lorsque vous commencez votre journée avec Dieu, vous invitez sa puissance, sa sagesse et sa paix dans tous les aspects de votre vie. La prière nous donne la force. Peu importe les défis que vous affronterez aujourd'hui, en priant, vous recevez la force divine pour les surmonter. La prière ouvre des portes. Ce que vous ne pouvez pas faire par vos propres forces, Dieu peut le faire pour vous. La prière apporte la paix. Même au milieu des tempêtes, Dieu vous donne une paix qui dépasse toute compréhension. Ne commencez pas votre journée sans prier. Ne laissez pas les distractions ou les soucis vous éloigner de cette connexion essentielle avec Dieu. Une prière pour vous. Ce matin, en ce mois de décembre, nous allons prier ensemble pour votre guidance. Que Dieu vous montre le chemin à suivre dans vos décisions, vos projets et vos relations. Votre espérance, que votre foi reste ferme, même lorsque les choses semblent difficiles. Vos besoins, que Dieu pourvoie à tout ce dont vous avez besoin, qu'il s'agisse de finances, de santé ou d'opportunités. La solution à vos problèmes. Peu importe la complexité de votre situation, confiez-la à Dieu. Il est capable de faire l'impossible. La paix dans votre famille. Nous prions pour vos enfants, vos conjoints et tous vos proches pour qu'ils soient protégés et bénis. Ne vous éloignez pas de la voie du Seigneur. En cette période de fin d'année, il est facile de se laisser distraire par les soucis du monde ou les festivités. Mais rappelez-vous que Jésus est la raison de cette saison. Restez ancrés dans la prière, la parole de Dieu et la louange. Prenez du temps chaque jour pour lire votre Bible. Passez du temps dans la prière, même si c'est seulement quelques minutes. Louez Dieu pour qui il est et pour tout ce qu'il a fait pour vous. Ne vous détournez pas de la voie du Seigneur, car c'est là que vous trouverez la véritable paix et la joie. Proverbe 3, versets 5 à 6 nous dit « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. » Ce que je vous invite à faire aujourd'hui, partagez cette vidéo avec quelqu'un qui pourrait être béni par cette prière. Peut-être un ami ou un membre de votre famille traverse-t-il une période difficile. Soyez un instrument de Dieu pour les encourager. Commentez avec une situation difficile que vous traversez. Nous sommes une communauté et je veux prier avec vous et pour vous. Si vous préférez, écrivez une phrase inspirante comme « Je crois que Dieu fera des merveilles dans ma vie ce mois-ci. Seigneur, je remets tous mes fardeaux entre tes mains. »
Likez la vidéo. Chaque like permet à ce message d'atteindre plus de personnes et de bénir davantage de vies. Abonnez-vous à cette chaîne si ce n'est pas encore fait pour recevoir d'autres prières et encouragements tout au long de ce mois de décembre. Prions ensemble. Seigneur Tout-Puissant, ce matin, nous venons à toi avec des cœurs pleins de gratitude. Merci pour ce nouveau jour, pour le souffle de vie et pour toutes les bénédictions que tu as déjà déversées sur nous. En ce mois de décembre, nous nous tournons vers toi avec foi et confiance. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs craintes, leurs douleurs et leurs luttes. Je te demande de les bénir abondamment. Guide-les dans leurs décisions et éclaire leur chemin. Fortifie leur foi et renouvelle leur espérance. Pourvois à tous leurs besoins selon tes richesses infinies. Apaise leur cœur et restaure leur joie. Seigneur, nous croyons que tu es capable de transformer chaque situation difficile en une victoire. Nous remettons cette journée entre tes mains et déclarons qu'elle sera bénie, productive et remplie de ton amour. Nous prions au nom puissant de Jésus-Christ. Ô divin Créateur de toutes choses, je me tourne vers toi en cette humble prière de protection, de guidance, de foi, de bonté et de délivrance. Toi qui es la source de toute bénédiction, je te prie de m'accorder ta grâce et ta protection en ces temps incertains. Dans les moments de doute et d'obscurité, guide mes pas. Que ta lumière brille sur mon chemin, dissipant les ténèbres de l'ignorance et de la confusion. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour prendre les bonnes décisions, pour choisir le chemin qui mène à la vérité et à la paix intérieure. Ma foi en toi, ô Seigneur, est mon roc, ma forteresse. Elle est le fondement sur lequel je construis ma vie. Je te prie de la fortifier chaque jour, de la rendre inébranlable face aux tempêtes de la vie. Permets-moi de me reposer en toi, sachant que tu es mon refuge et ma force, que tu ne m'abandonneras jamais. Dans ma quête de bonté, je te demande de remplir mon cœur d'amour et de compassion. Aide-moi à voir la beauté en chaque être humain, à tendre la main à ceux qui sont dans le besoin, à être un instrument de ta grâce sur cette terre. Que ma bonté soit un reflet de ton amour infini. Délivre-moi des fardeaux qui pèsent sur mon âme. Libère-moi de l'anxiété, de la peur et de tout ce qui m'entrave. Permets-moi de trouver la paix et la tranquillité intérieure, de vivre dans la confiance en ta providence. Que tes bénédictions descendent sur moi, sur ma famille et sur tous ceux que j'aime. Accorde-nous la santé, la prospérité et surtout la joie de connaître ta présence dans nos vies. Que tes bénédictions soient une source de gratitude et de reconnaissance constante. Je me confie à toi, sachant que tu es le gardien de mon âme. Je m'abandonne à ta volonté, en toute humilité, en toute confiance. Que ta protection, ta guidance, ta foi, ta bonté et ta délivrance m'accompagnent chaque jour de ma vie. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Ô Seigneur, dans cette prière sincère, je te supplie de me revêtir de ton armure protectrice. Entoure-moi de ta grâce comme une cuirasse indestructible, protégeant mon esprit des influences néfastes, mon cœur des blessures de la vie et mon âme des tentations qui cherchent à me détourner de ton chemin. Guide-moi comme un berger veille sur son troupeau. Permets-moi de sentir ta main bienveillante me diriger à travers les méandres de ce monde complexe. Que chaque pas que je fais soit en accord avec ta volonté divine et que ma vie soit une manifestation de ta sagesse et de ton amour. Dans ma quête de foi, je te demande de m'aider à grandir spirituellement.
Accorde-moi la compréhension profonde de ta parole et la capacité de méditer sur tes enseignements. Que ma foi soit ancrée en toi, Seigneur, et que rien ne puisse l'ébranler. Je te remercie pour les innombrables bénédictions que tu m'as accordées dans ma vie. Puisse-t-elle être une source d'humilité et de gratitude. Aide-moi à partager ces bénédictions avec les autres, à être un instrument de ta générosité et de ta bonté dans ce monde qui en a tant besoin. Dans les moments de détresse et de tourmente, je te prie de me délivrer, de me libérer des chaînes qui entravent mon chemin. Que ta puissance agisse en moi, me délivrant de tout ce qui m'opprime, me guérissant des blessures de l'âme et me conduisant vers la liberté en toi. Que cette prière soit un hymne d'amour et de confiance en toi, ô Dieu Tout-Puissant. Je m'abandonne à ta volonté avec un cœur ouvert, sachant que tu m'entends et que tu réponds à mes prières selon ton plan parfait. Que ta paix inonde mon être et que tes bénédictions continuent de couler sur moi. Ô Éternel de bonté, je t'invoque à travers cette prière profonde pour te demander de me combler de ta grâce, de ta présence et de ton amour. En ces instants de solitude et d'incertitude, je trouve refuge en toi, ô Dieu bienveillant. Guide mes pas, ô toi qui connais chaque détour de ma vie. Éclaire mon chemin de ta sagesse infinie et montre-moi la voie à suivre. Permets-moi de suivre ton étoile, de marcher sur la route de la vérité et d'accomplir ma destinée selon ton plan divin. Ma foi est mon précieux trésor. Elle est l'ancrage de mon âme, la source de ma force. Je te supplie de la renforcer jour après jour, de me donner la foi d'un grain de moutarde pour déplacer les montagnes qui se dressent sur ma route. Permets-moi de me confier en toi totalement, sachant que tu es mon rocher inébranlable. Dans ma quête de bonté, fais de moi un instrument de ta grâce, que je puisse répandre l'amour, la compassion et la générosité autour de moi. Que mes actes reflètent ta bonté infinie et que je puisse être une source de réconfort pour ceux qui en ont besoin. Délivre-moi des chaînes qui entravent ma liberté intérieure. Brise les liens de l'angoisse, de l'orgueil et de l'attachement à ce monde éphémère. Permets-moi de me tourner vers toi, de me libérer des fardeaux qui pèsent sur mon âme et de trouver la paix véritable qui découle de la confiance en ta providence. Que tes bénédictions descendent sur ma vie comme une pluie douce et bienfaisante. Bénis ma famille, mes amis et tous ceux qui cherchent ta guidance. Que ton amour et ta grâce inondent nos vies, nous rapprochant toujours plus de toi. Je m'abandonne à ta volonté, ô Seigneur. Que ta protection, ta guidance, ta foi, ta bonté et ta délivrance m'accompagnent tout au long de ma vie terrestre. Je te fais cette requête avec un cœur reconnaissant et confiant. Notre Père qui es aux cieux, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur.
Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cri dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense, et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies.
Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où Dieu a dressé une tente pour le soleil. Et lui, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance avec la joie d'un héros pour courir sa carrière. Il se lève d'un bout des cieux et fait le tour jusqu'à l'autre bout. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage du Seigneur est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements du Seigneur sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus désirables que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel, que celui qui distille des rayons. Ton serviteur aussi en est éclairé. Et pour qui les observe, il y a une grande récompense. Qui connaît cesser égarement. Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Un jour en instruit un autre jour, et une nuit en donne connaissance à une autre nuit. Il n'y a pas de parole, il n'y a pas de discours, dont le son ne soit pas entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs accents vont aux extrémités du monde. Dans les cieux, il a dressé une tente pour le soleil, qui s'élance comme un époux à sa sortie de la chambre nuptiale, et qui se réjouit comme un héros de courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Aussi ton serviteur en est éclairé. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours de son sanctuaire, et qu'il te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. Que l'Éternel accomplisse tous tes vœux. Maintenant, je sais que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par les exploits de sa main puissante. Les uns se confient dans leurs chars, les autres dans leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce au jour où nous l'invoquons. Psaume 4. Réponds-moi quand je crie,
Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent: qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont, quand abondent leurs froment et leurs mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Écoute mes paroles, ô Éternel, considère mes gémissements. Écoute mes cris, mon roi et mon Dieu, car c'est à toi que j'adresse ma prière. Le matin, Éternel, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je reste dans l'attente. Car tu n'es pas un Dieu qui se plaise à la méchanceté. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous les ouvriers d'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel a en horreur les hommes de sang et de fraude. Pour moi, par ta grande miséricorde, j'entrerai dans ta maison. Je me prosternerai dans ton saint temple en m'inclinant devant toi. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix devant moi. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils flattent de leur langue. Ô Dieu, déclare-les coupables, qu'ils échouent dans leurs desseins. Chasse-les selon le grand nombre de leurs transgressions, car ils se sont révoltés contre toi. Mais que tous ceux qui se confient en toi se réjouissent, qu'ils aient de l'allégresse à toujours, car tu les protèges, qu'ils jubilent en toi ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 125. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas, elle est affermie pour toujours. Comme les montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Le sceptre de la méchanceté ne reposera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas la main vers l'iniquité. Fais du bien, ô Éternel, à ceux qui sont bons, et à ceux qui ont le cœur droit. Mais ceux qui se détournent avec leurs idoles, l'Éternel les relèguera avec les méchants. Que la paix soit sur nous. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue de sa puissance, louez-le pour ses actes puissants, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le avec le son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et les danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tout ce qui respire loue l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, poursuit les malheureux. Ils sont pris dans les pièges qu'il a conçus. Car le méchant se glorifie de ses désirs égoïstes, il bénit l'homme avide et méprise l'Éternel. Le méchant dit en son cœur, Dieu n'existe pas, il ne voit pas, il ne s'inquiète pas de son jugement. Toutes ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont éloignés de sa vue, il souffle contre tous ses adversaires.
Il dit en son cœur, « Je ne serai jamais ébranlé, je suis à l'abri de tout malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et d'oppression. Sous sa langue se trouve la méchanceté et la perversion. Il se tient en embuscade près des villages, dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets, caché comme un lion dans son repère, il est aux aguets pour saisir le malheureux. Il le saisit et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se prosterne, et les malheureux tombent entre ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne le verra jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne demanderas pas de compte » Tu le vois, car tu regardes le mal et la souffrance pour prendre le malheureux en tes mains. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Tu es le secours de l'orphelin. Brisez le bras du méchant. Recherche sa méchanceté jusqu'à ce que tu n'en trouves plus. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations disparaissent de sa terre. Tu entends la demande des humbles, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Et psaume 11, psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter, prends ton vol, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes? Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe, il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant, et l'homme est pris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au chef des chantres, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. Au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur « Il n'y a point de Dieu ». Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables, il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis, il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple,
Ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta sainte montagne? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice, et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain l'homme méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de présent contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancellera jamais.